Yes, so una good morning, una good afternoon, una good evening, wherever una dey watch from. This our story, this one wey I wan tell una now, e shock me well well. E shock me, e shock me. I no fit know wetin to do. You see, there is nothing that is hidden under the sun. When they take people for Captino Entertainment, we go dey give una real story. After dem go say Captino, he say I dey talk too much. Say close your mouth. Jovius, close your mouth. He dey talk too much. But I dey talk the fact, I dey talk the truth. See wetin happen now. One lady neighbor dey for upstairs dey video her. She no know. Carry her boyfriend inside her husband house. Dey chinko, dey enjoy. Na-ata ife, na-ata ife, na-ata ife. Every day na for the thief, but one day na for the owner. Now, I go play this video make una watch. E dey touching. Those people wey say na another person wife na im dem see, you no see woman outside, you no see girlfriend outside, you no see girls wey plenty wey never marry, na another person wife. See the young man dey waste im life to go sleep with another person wife. Now, he no see girl wey him go fit razzle. Girls, they don finish. Na person wife, na him go. I don't know. I don't even understand. Well, I no dey too blame the men dem. Onye kwe eme, according to how dem talk am, na who gree dem go do. Wetin person wife dey do when wey you go bring your boyfriend come your husband house? You no fit talk say, "Okay, make una go outside o." I no support to the outside own o, before una go say me I don support. Abeg o, una go say man of God don support. I no support. Evil na evil. Both small sin and big sin, all of them na evil. You no even talk say, "Okay, madam, since you want me to do this thing, me I ready, but I no go do this thing inside your husband house." You continue, dey knack ikpoki, dey knack ikpoki, dey knack ikpoki for the man house. You forget say one day the man go hold you. Now see am, the man don hold am. And as the man hold am, if na, God forbid, this kind thing no go happen to me now. I no pray. Thank God for the kind wife wey him give me. What of if to say na person wey get gun or person wey carry cutlass kill am there? Abeg, I go like make una watch this thing. Watch am well. And people, make una dey change kwanu. We no need to put castle dey wear suit today before una we preach una, una hear change. Make una use the things wey dey happen for people, especially the one wey dey happen for social media. Make una carry dey learn. Make una change. Abeg, make una watch this video. Una thank you. These are the things I do not like when it comes to. That's why I'm even scared of getting married. Yes, this is why it is difficult for me to think of to get married. Eh? You marry a woman you keep in your house and she do such a thing to you, cheating on you with several men. I know this young man. Oh. This man is a very hardworking young man, working hard to make his life and his family a better place. But this woman will never agree. Today now, she's running helter-skelter, looking for how to transfer her boyfriend from the window. What if he falls there now and no? What if he falls there now and just imagine, just imagine the degree of this rubbish. Imagine the degree of this nonsense. It doesn't make sense. It does not make sense at all. Ha! Okotorimba. Okotorimba. Now, if the husband comes in now and catches them, because I know she has seen the husband, that's why she's doing all this thing. They have seen the husband coming. They are scared. They are scared. Don't, you will fall o. If you fall, you are gone. Okpare. Okpare. Ah, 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 ah. Oh yeah, now hide there. Hide there whether the husband will not come and catch you. Very, very, oh. This is why men, be very sure of the kind of woman you want to marry. Just watch to the end. Just watch this video to the end. You see? You see? 99 days for the thief, one day for the owner. 99 days for the thief, one day the owner will come. Now just imagine the embarrassment. Imagine the level of embarrassment that you have caused yourself. What if this man comes there to shoot you? What if this man attacks you? What if this man, oh, sabalaba, sabalaba, sabalaba. I don't know what to feel about this issue right now. Whether it is to feel bad or to feel good or to feel, this is not a good thing. This is not a good thing. This is not a good thing. What kind of rubbish is this? Oh. Whew. Okay, where do you expect us to go to from there now? What do you expect to happen here now? Hey, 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 Oga, no do o. You cannot afford to commit such a thing. See, look at the stupid, foolish wife. The haphazard wife. The Okotoringba wife. Let me see what happens next. So let us see whether he will throw him. Okay, let me not us now. Oga, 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 calm down. Oga, calm down. Oga, calm down o. Me, I said my own. Calm down. Eh? No, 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 no.